disusun. Ibadah perayaan Malam Natal GKPI Padang Bulan, hari Rabu, 24 Desember 2025, pukul 19 WIB. Mari datang dan rayakan Natal dengan penuh syukur. Kristus telah lahir bagi kita. Demi kenyamanan, ketertiban, dan keamanan bersama, kami mengimbau seluruh jemaat untuk memperhatikan beberapa hal berikut. Pertama, demi menjaga keamanan ibadah, kami mohon dengan hormat agar jemaat tidak membawa ransel atau tas berukuran besar ke dalam ruang ibadah. Barang bawaan secukupnya sangat membantu menciptakan suasana ibadah yang aman dan nyaman bagi kita semua. Kedua, untuk menjaga kehusyukan dan kesakralan ibadah Natal, kami mengimbau jemaat untuk tidak makan di dalam ruang gereja selama ibadah berlangsung. Ketiga, marilah kita bersama-sama menjaga kebersihan rumah Tuhan dengan membuang sampah pada tempat yang telah disediakan. Keempat, demi kenyamanan dan kesehatan bersama, kami mengingatkan bahwa selama ibadah berlangsung, area gereja merupakan kawasan bebas rokok. Kelima, guna membantu kelancaran lalu lintas dan mengurangi kemacetan di sekitar area gereja, kami mengimbau jemaat untuk menggunakan transportasi umum atau berbagi kendaraan bila memungkinkan. Terima kasih atas perhatian dan kerjasama jemaat sekalian. Kiranya ibadah malam Natal ini berjalan dengan tertib, hikmat, dan penuh sukacita, sehingga kita semua dapat merasakan kehadiran Kristus, Sang Immanuel, Allah yang menyertai kita. Sampai jumpa di ibadah malam Natal GKPI Padang Bulan, 24 Desember 2025. Tuhan Yesus memberkati.
Salam. Selamat hari Minggu Advent paupatoma dihita salutna. Sai Tuhan tama nama dongani mamasu-masu hita mangalion las niroha dihita dinalau memuji Tuhan ta di Arianon. Atong tabuak mati kisatokin marha hohomama hita. Amin. Tapuka ma parmingguota di Arianon. Tapuji Tuhata marhite edeta sian buku ede nomor 440 ayat sada 2 taba opat. Sai puji ma Tuhata. Bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop maho jala marlas ni roha ale borusion. Ay idama naroma ahu maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami. Namadok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na paluahon hami sia dosa, dohot sian hamatean. Upangi dohami, sai patiur jalarajai marohanami, marhite-hite tondi parbadiai. Asa unang rohanami mida amet meton nai. Urupi hami, asalamutada hami ibana, Raja naong roi, si sobaon ni sadok jolma, na dilihat portibion. Amen. Dulmahamu. Tabigi ma ede puji-pujian sian kor ina para hari Kamis.
Maredehita, sian buku ede nomor 30 sia ayat 6-7 behama pajaloku. Damang dahinang, tajah mamar soring-soring, atani debata, nagabi epistel dihita, di mingguta sadarion imba minggu advent paupaton, natar surat, di buku ni panurirang si Jesaya, sian bidu ono 12, mamuka mai sian ayat sada, sahak rodi ayat 5, tajah mamar soring-soring. Songonoma didok. Alani Sion dang tarbain ahu sip, jala alani Jerusalem dang ulu au popoman, paima bisar ati koranna, songo sodang ni mata niari, jala hatuonna, songo sulu-suluna marsi gorgor. Jadi ideon ni aka bang sopar begui mah hati goranmu, jala saluhut aka raja hamulianmu, jala ikon margohon gogo imbaru si paboni mangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dangbe goaron ni halako nati nadikon jala dangbe dohononna tutanom halongan ai guarna maho asolohon ni rohaku do ibana jala tanomi naung mga jalaon doho ai lomo do rohani Jehovah mida jala marharajaon tanomi Ai songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju, songon nido rikot ni aka anakmu mangaluliho, jala songon las ni rohani pangoli mida naniolina, songon nido las ni rohani di batam midaho, ima sahakna martua do akan namanangihon hatani debata naupiopsa jala namangulahosa. Amin. Tapi kema ede puji-pujian sian kur punguan ina Naomi.
Maredehita, sian buku ede nomor 194, ayat sada, dot ayat 4, O Tuhan Yesus, ho Rajaku. O Tuhan Yesus, oh Rajaku, sangiho nau naposo, naing topotatku do dosaku. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Tari mangrimangi majo sa tokin, aka parulauta di bagasan perngoluta si ganupari, naso di halomon rohani keluarga, dongata tarlumobi tuhata, atong sian serep dot uduk ni roha, beta mahita rotu adopan ni debata, laho manopoti saluhutna dosata. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, odo na patupahon hasesani dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, say asima roham dihami, akan na mangarsakon dosa nami, say sahabi matu bagasan rohanami, hasesani dosa nami lehon matu kami to dim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon nasa dosa, doho roha portibion. Asa upasatami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tuhasesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akan naluja jalan asorat. Asa hupasonang hamu. Jakon hamu maaugaku. Marguru mahamu tuahu. Ay nalapo doahu. Jalan aserep marroha. Asa dapotan asonangat to dimuna, ay labo do augaku, jalan yang do dohot nahu hapor saton. Asa ngapon ma di debata na digicang.
Tabegema ede puji-pujian, sian kur paduan suara narwastu.
Maredehta sian buku ede nomor 178 et sadata baopat Roma Yesus. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatana jagon berjun, naron Jesus paguluho, asam peseaho, masalas rohata ibu se, moloi asian dosape. Sai Roma hita tu surdoi, lau sonang madisi. Roma tu Jesus na hundo, Roma na ini hawak na ro, ay di mahua tuyo di tai, unang memagoi. Sai Roma hita tu surdoi, lau sonang madisi. Tabegema hatan itu hata songodalan ningulu nai baru dihita di mingguta sadarion imana tarsurat di buku pesalmen bidu 130 sia ayat pitu dohot ayat walu songonoma didok. Tungtu dia ma tarbaenahu laho maradopon todim. Jala tungtu dia ma tarbaenahu maporus maradopon bohim. Tungsura manaikahu tuban wagijang disi doho. Jala tungsura ubahen banuatoru podomaku idama disidoho ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siat tuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 540 ayat sada tabba 5 dot ayat onom Tuhan Yesus sai hutagam. Tuhan Yesus sai hutagam ari-ari aroro naduduna nairadea naibasta naposo. Hai tipu doro Tuhata siluda lakanai bepahita lau madana ahendehon rajahi. Sai hamor seai hatana dugidao mudo sasude baga bagana oradu tuhataro. Tahatidakon maha porsiao tai
songon nahinati dakon ni dongata saha porseau di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudusan, nama no palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernid, di pangumuman ni Silatus, na bate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tuat tu Banuatoru dung ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu dosogot dang ni halak nong mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Tabi gema edi puji-pujian, siani anak kota kor PP. Tabi gema tikting namasa di huriata. Shalom. Tabigima edi puji-pujian sian punguan kur amak.
tabigema titing namasa di tongo-tongo ni huriata di bagasan sa minggon. Na parjolo jadwal Natal dohot per minggon ni huriata. Di hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 di Patupa Huriata do Natal umum maringanan di gereja tahun masuk pukul 10 sia wib manang pitu borngin mardomu tusi tapatupa do JR bersama di hari Senin tanggal 22 Desember 2025 maringanan di gereja tahun masuk pukul 10 pitu wib manang pukul 5 sore. Pinangido udah mangday ng panitia Natal do sude na ambil bagian di acara Natal asa rapria mahita madohoti. Jala songon himbauan demi kenyamanan bersama di acara Natal tanggal 24 Porngin pinangido tuhita ruas ni huriata nama dohoti asa unang mabuan tas na kapasitas na balga manang rangsel jala tong mapinangido demi kelancaran lalu lintas asa boy manian unang gudang agak kendaraan tabuan lebih dihemat. Kebetulan parkiran tapi nunga dipakai untuk tempat na beribadah. Na mangihut di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 ima Natal na parjolo tapatupa do 2 hari parmingguon manogot masuk pukul 8 wib parmingguon arian masuk pukul 10.30 wib dung sipul parmingguon arian tapatupa do marulaw na badia diaka ruas ni huriata naong naik sidi manang malua na mangihut di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 Natal paduahon pola sahali do tapatupa parmingguon masuk pukul 10.30 wib jala tapatupa do padidion tu akada danak mangihut tusi dia kanatoras nau mendaftarhon akayana kota nalaho mangihuton tardidi asa Romanasida di hari Senin tanggal 22 Desember 2025 maringanan di ruang konsistori ni gereja tahun nalaho marguru manang bimbingan na diuluhon ni amang paditata masuk pukul 10.05 wib na mangihut di hari Rabu tanggal 31 Desember 2025 tapatupa do parminggon akhir tahun masuk pukul 10 sia wib manang pitu borngin na mangihut di hari Kamis tanggal 1 Januari 2025 tapatupa do parmingguon awal tahun masuk pukul 10.30 harian na paduahon diakoni si Palasroha sadarion tanggal 21 Desember 2025 dung sipul parmingguon arianon di Patupa Huriata do pasahaton diakoni si Palasroha tuaka ruas ni Huriata ama ina nama balu yatim piatu janda pendeta majelis penatua emeritus dohot sude pelayan ni Huriata pinangido tuaka ruas ni Huriata naong di pabotohon penatua sektor dung sipul parminggon arianon asa unang ma tormulak dehita jala pinangido tu amanginang penatua sektor asarap mahita
dohot diakoni asarap mahita pasahaton. Napatuluhon persembahan bunga altar, napatupahon bunga altar di mingguta sadarion sian weni boru marpaung ruas ni huriata sektor 5 maulatema nasida itabay tuhata mahipason dohot akarejeki di nasida napaupaton barita ni parhepengota so nasomal barita ni parhepengota di para di huriata do di lembaran karotas na adong di atas meja di jolo ni huriata asabuy ma taida kondisi ni parhepengon ni huriata na palimahon na bartugas manang majakon haroro ni ruas na marminggu di Natal Parjolo hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 di Parmingguon manogot sian sektor 5 dohot na Posobulung di Parmingguon arian sian sektor 6 dohot na Posobulung ni huriata di hari Jumat Natal Paduahon tanggal 26 Desember 2025 sian sektor pitu dohot na Posobulung ni huriata di hari Minggu tanggal 20 Desember 2025 di Parmingguon manogot sian sektor 8 dohot na Posobulung ni huriata di Parmingguon arian sian sektor sia dohot na Posobulung ni huriata di Parmingguon Botari sian sektor 10 dohot na Posobulung ni huriata sian di Parmingguon Borngin sian sektor 10 sada dohot na Posobulung ni huriata songonima akatiting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan Saminggon dinalaho para dewa rohata hita monomu hata ni tuhata marede mahita. Hamuna marsakroha jorok rajai naro mangapul roha dinasana tuki torot luai tahe inganan hasodangan ipapataniangan inaporsehai atong girgir mahita manomurajai mangukapi ibanan sadok rohatai dengan tamai duhai dalam naturohata nanota sonangona diurmai tabai. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan asini roha ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom amanginang. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Urian ni Tuhan na hinaholongan ni Yesus Kristus sadarion nunga masuk hita di minggu apen napapaton pangaradion parpudi laho manomu pesta Natal totuna. Alani hata ni debata nagabe jamita di hita ima na di parade siap berita nauli na sinurat ni si Lukas di bidusada ayat 67 sahatro di ayat 70 sia. Tabukama bibel ta akamanginang asarap pita majaha marsika soring di ayat na parpudian non rapita majaha hosa.
Lukas pitu saja ayat 67 sahat rodi ayat 70 sia. Sonoma didok hatan itu hata tuhita aka menginang. Goktot di parbadia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma. Puji Tuhan, kami Israel, Allah di Pota Kabar, di Patupa Haluan. Di patidang do dihita taduk haluaon di bagas ni si Daud naposonai. Kobar tunah hingga tahun marhite sian suara ni ana. Paniurirang nabadiai sian narobi. Haluaon siaka sian aka musuta dohot sia tangan yaka nama kosomihita. Lau mangasi aka amata marningot perdana nabadei. Ima warina nani warihonna di si Abraham amatai. Abonona tuhita asahita marladon adopan ni. Sopola marhabiara be dung malua hita siang tangan ni aka musuh. Marhabadiaon jala marhati goran diadopanai saliling hita mangulu. Iaho anaha targoarma panurirang ni namtumbil ay patujolo di bohini Tuhani doho paturehon akadalana. Laho patadahon tubangsona haluau marhite sian hasesan di dosa nasida. Ianorhon ni pangansi di batata ay binahen ni doro nabisar sian gijangi manopot hita. Rakma hita majahahon laho sumodangya kana hudul di bagasan hahulumon aka nalinggoman ni hamatean patongotol lakata tudalan hadameon. Songonima saat ni barita nauli nagabe turpuk jamita di parsora miguta di bagasa tikon kamanginang selama minggu ape madhita kamanginang maulia tema di tuhata di lehot dihita tutu minggu sadarion minggu lastiroha mau dihita ala di para di debata dohita lau makalason parningotan Natal ima ari hatutu buni tuhata alai takas do taboto totu sahali dang sudi halak Kriste bui marlasiroha di obason torop sianak kadongat tasah porsiaon dari bagasan aka arsak dari bagasan sitaunon nasida nuaing hinorhon aka hamaolon dohot aka bencana dohot akalan asing dope nasonggop manusai ngulu nasida jala hinorhon aka namasai taboto don waing budang doa kadongata ulala nasubui marayahon Natal song kita di son. Ale moliate ma di Tuhan amanginang molo pe songoni tangyakta mamadongan ni nasida anggiat tarapul rohan nasida di apul debata. Asabui nasida marpakrimon na mangulu di tonga-tonga ni hamauloni tua katiki tikinan yang ro di pasihar debata pani nasida mardida aka las ni roha dope. Akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus to hita pe namar pungu di son mungkin adong do hita kana marsak adong do hita na marukil adong do hita na humasusa nguluta alana budang do aka sibot ciri di parunguluan na bunga baik kita marsak ati akka manginang na baik kita sipata humasusa madala ni nguluan kinoroni sipata dang margugu hita laho mangalaka bahkan molo tabereng no yang akan menginang hinorhon nya kahamaulon namasa budang akahala Kristen nagay madili haporsyonna alepos rohak budang apala songon idob hita na marminggu no yang dison molo pedong arsakta molo pedong holsota dang apala sahak do hita tupad dilian at yang menginang ati sa ima tutu di suatu debata tu hita hata ni debata na tajalo di bagas atikion berita nauli do na menginang laho mga kupi parngulwota diragam niya kahamaulon holso na diadupan ni akana porsia di tikion. Dadahula tuhita turupuko sahat. Ale sahat do turupuko mamakulingi salut akana porsia na masihol dia siroha di batasa darion. Jala gabi berita nauli mau tutu tuhita ala marhite turupuk sadarion
diukap debata di hita pitu pakirimon na mangulu asabu hita margugu nakpe mengadupi ragam hamolo kita di ngulut tonak kamanginang di patorang do di turpuk tahun songo dia si Sakarias manariason balgani rohana makamulateho nasin rohani debata dung diebati debata ibana alana onom sia bulan dan bu ibana makatai bisu do ibana mangina dung ditangihon ibana hatani debata madok ikong gabi-gabi doan inatam ikutuan anak doho buhado perjadi ni ala memang amangina ngamatua si Sakariason do si Elizabeth inatanai dirajumi rohana adang mungkin be terjadi songon na poso ni debata ibana sasitong na dang ikon gabi songoni bahenon na maradopon hata ni debata na jinalona neko marhauduhon nian ibana majalo hatai alai hinorhon ni iya kamanginang gabe di palos debatado ibana gagap dang boy makatai bisu ono sia bulan sahatu na sorang danaki artina nang dohono pudisiya kamanginang torob do hita nang akala Kristepe hinorhon ni nahurang porseya hita di pamakulingan di debata tu hita gabi makorhon akka hamaulo ni dinguluta sa diri dang debata na makalumuon hamaulo ni alai hinorhon ni nahurak kita makaposi debata di tonga-tonga ni sakap ni debata na nang pasaton na tu hita gabi mapakorhon di juju tunguluta iman na gabi hulip basa-basa ni debata nagabi hurang patar asin rohan debata berengota songon na pinarsaulihon ni si Sakarias na kamenang gabi marhamau lo debana alay maule ate ma di debata tema ni jamitata di bagas antikion rodo debata manubo bangsonay songon dia perumang ni ngolu ni si Sakarias di papatar debatado dirina rodo debata manopo tibana pasauto baga-baga ni debata naung pinatolhas na tuibana ditikinap salpo saha doa manginang jala di hapapatar ni asin rohani debata di sima di pauli debata ngulu ni si Sakariason akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus udo naking barita nuli maturpukot tuhita molo pe sa lilingon hurang do pakaporseot ta di debata nung tunggudang hata ni debata natatangihon natajalo alay terkadang macemaol do hita makaposi hata ni debata natatangihon natajaloi atura boy do nian pasu-pasu ni debata hita marhiti hatanai alay alani na kurang porsiya hita gabi jod nguluton marhamaolon molo peso ngoni nuaing tadoki rodo debata manopot hita ditopot debata do kajol manasongoni hita may nuaing at yakamanginang alani ahaman na naing beringot tadison buhado perjadi nii di akkana olo majakko debata manopot nguluna ahama pasu-pasu ni debata na buhi jang otta di minggu ape na papatono nuay ngamanginang minggu ape papatono pangaradio na parpudi maon ala di minggon nga ditiktikon naking marnatal na mahita prenatal na mahati amanginang memang ngagudak kita marpesta natal molosong na sa diri nga sa pulopat hali huiton natal 10 hali memerjamita natal artina manginang molohola paraya sabing do natali dihita da marisuang manatali tarayakon deko maripola niya natali manginang dihita asa tutu hita namar natal rodo debata mangibati hita pren natali hasasau ni baga-bagay tohoi bana mangibati hita kamangin alaniya kadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus ahamanan yang berengot sa turpukon na parjulo ditopot debatado bangsonay songot tada patuduhon na holong rohana dinasida ditopot debatado bangsonay patadahon patuduhon natutuholong rohani debata di bangsonay jalan natal piano tarayakon patadaho tuhita natutu holong rohani debata tu hita ala buidu pite tau tarayahon tahalason panopok ni debata tu hita da ikora jumat tade manginang tade ni holong ni rohani debata tu hita mari belajar songo dia penuaing ngolu tabulus
Molo petado maol do amang. Hati do amang, dangol do amang. Alay di natalon ikoboy do hita hehe amang inangate. Ikoboy do berengota. Na marpanatap do de batadang holam marpanatap sabing. Rodo ibana na yung manopo ngulum. Dia kahamolon ni ngulumi. Ini Natal amang inang. Ini perayaan Natal yang harus kita syukuri. Yang harus kita ya rayakan. Kita merayakan datangnya Tuhan untuk melawat umatnya. Ini Natal. Di minggu apeno di paradita saksi. Asa luar Natal itu 25, 24 malam, 25. Soto ngadok kita. Nagabi tetap miad dia kaholso. Tetap miad dia kahagulapon. At yang manginang. Parsaulihom maharoroni de bata manopot ngulum. Tadda ni holong ni rohana di hita sa luna. Ingok mamanginang. Molo peta hilala molo holong ni rohani de bata di ngulum. Dakpo lagami madeli hitala ni. Sotong gabi madeli amanginang. Sotong gabi humasusa hitala na karsak na. Holong ni rohani de bata di. Ini yang pertama. Haroroni de bata manopot bangsonai. Manopot tita sa luna. Patadaho tuhita. Na tutusi tutudo holong rohani de bata di hita. Manang merdusa pehita, manang mago pehita, manang lilu pehita. Rodo di bata manopot akabang sunay. Termasuk kita manginang. Ima na parjulu tawereng di sona kamanginang. Napadua kon naing dohono ni turpukot tu hita muse. Di minggu apen na mangara di Natal mahita tutua makamanginang. Rodo di bata manopot bangsonay asabohado. Mangula lau palua ho bangsoy. Dakola rosa bing Tuhan itu hita songoni. Alay nalaw bang ulahon haluaon do ibana di haroronay. Makanya ini pengharapan bagi kita. Kalau memang Tuhan datang untuk menyelamatkan kita, kenapa kita berdiam diri? Mari buka hati untuk Tuhan supaya kita beroleh keselamatan itu. Unang be marayahon Natal, alay seterhurung goluta. Jangan kita merayakan Natal, tapi kita masih tetap dalam kungkungan dosa, kungkungan kegelapan. Buktikanlah bahwa Natal 2025 ini nanti yang kita rayakan ini benar-benar Natal nama kurun haluau dihira. Iko malua doho benon itu kani. Siya kolsomi, siya dosami, siya hagulapon di ngolumi. Soto ngadong behita na semia di hagulapon. Soto ngadong biya manginang. Ini berkat Natal, berkat apen ini untuk meradihi Natal hita. Di minggu nanti manginang. Jadi rodo de bata manopot bangsonay asabua. Asa paluho bangsoy do. Jadi ang ro Tuhan ni manopok bangsoy manonton. Kaya panonton mamereng-mereng iba na songoni. Dak songoni haro ni Jesus amang inang. Kaya bejol ma do iba na harap songo kita. Jala di boto do songo dia parsorino hajol mauta. Ala ni ido mo iba na puluh kita. Mari kita belajar bersyukur untuk Natal ini. Supaya Natal tidak hanya begitu-begitu saja kita rayakan. Dingin. Sering hudo amang inang. 12 hari memerjami tadi Natal di bulan Desember. Husuku do songono. Ay marlapatan do pahita mar Natal di rohamuna. Ay tiap tahun di tamar Natal. Adong do namuba. Molo sodong do namuba di hita mar Natal jang marlapatan mar Natal. Kanido mangina. Ya ada pengeluaran. Kanido syukur mata no dangarok pola nansa hubereng da. Dumdah madiurut adak pola mar nansa kan. Taba pengeluaran deng. Alay mo sodong do pakoronia hamalapatan na. Pengeluaran taba. Tikipe so inama. Habis. Marnatal tusan, latihan, GR. Oh luar biasa memang sibuk na hita di Natal natin. Alay nga sodong do pakoroon na tungaluta. Dia marisuang dui. Natal harus membawa kelepasan. Natal harus membawa haluau di hita mangina. Pastikanlah dulu ini. Ini Natal yang sesungguhnya yang harus kita rayakan. Odo perayaan Natal. Holong ni debata natajaloy, holong na palua homay. Mari Bapak Ibu, kita hari ini mempersiapkan diri untuk itu. Minggu apa doon. Odo las ni rohani Zakaria. Pabatuduhon ditangyang na. Dia dena tu debata. Rodo ho HP Tuhan. Mangibati bangsomi. Patupahon haluau dinasida. Jadi unang tahilala adang marlapatan haroni Tuhani. Hodo mabayad ng marlapatan haroni Tuhani di ngulo. Alanya ha. Dang adong padjakono dihita. Iko jakono tadotong haronay. Asa tutu hita bo di palua manginang ate. Inilah yang kita harus rayakan hari ini. Napatuluhon
Nah terakhir neng dono kutu hita, apa berkat firman Tuhan itu kita kamanginang. Rodo de bata manopot bangsonai asadang hola di palua sabing hita. Alay asa tugon na do bangsoy merdala di hati uron. Ang hola di palua so ni tetak di hagulapom. Tong do marhusor-husor di siete. Tong marputar-putar di si. Ale haroro di Jesus tu portibion, sian holong ni rohani de mata di papatar haroro nai, manugu hita tu haluau, dung malua hita buado, asa taboto di dia hita mengalaka. Orang yang sudah mengalami kelepasan harus hidupnya terang, harus berjalan dalam terang amangina. Saya tado mahita ngai pelua, alis tetap memangalaka di hagulapon, tetap mapangalahon hagulapon. Kita pastikan dulu ini untuk kita. Sudahkah kita marnatal? Ngati kos behita marnatal. Anggo sodong dohai baru mabaik ko tu hati uron. Ulala perlu dikoreksi perayaan Natal yang kita lakukan itu. Perlu dikoreksi amangina. Tidak salah itu kita mengoreksi itu. Lalu untuk apa kita melakukan itu kalau tidak ada artinya untuk kita? Natal membawa terang. Dan seharusnya orang merayakan Natal harus berjalan dalam terang Tuhan. Itu tiap kamangina itu. Ya, terang yang sesungguhnya sudah datang, tapi dunia tak menerima terang itu. Dia malapatanna. Ngamar Natal behita. Ngatahara ya hobbe. Hati uroni. Ale tapi tenang tertugu tu hati uron. Ji ulau nah doi. Kan dia mangin hati. Jadi ini berkat rohani yang sangat luar biasa memberkati kita hari ini. Ya, hati uron nabi nuan ni debatatu portibion. Lahu manodangi delat tadi. Lahu manodangi ngulut tadi. Asati kos perdalanan ning nguluta dung disodangi debatahi ta amanginang madalani ngono. Molo di hati uron dangadong di si haliluon. Molo di hati uron dangadong di si biar. Molo nung ngamar hati uron dangadong be holso-holso di si alaniaha ngatorang be di bereng ibana sudi. Torang do sakap ni debata di nguduna. Torang do dalan ni debata bulusonna. Torang sudi akaulon ni dibasasi patupon na di ngoluna. Aha pola holsot tabi mo songoni. Ay nasa marhagula po do hita si mabir hita madala ni ngulu. Na marhagula po do hita sa holsowak kita di nguluon. Pastikan namang inang Natal harus membawa terang bagi kita. Supaya kita tertuntun dulu hidup dalam kepastian bersama dengan Tuhan. Sa sitong na namarlas di roh situ tumah hita. Halak Kristen na tiya manginang. Kita harus bangga menjadi orang Kristen merayakan Natal ini. Walaupun banyak orang yang menyelewengkan pemahaman-pemahaman Natal, tetapi kita harus bersyukur. Kita yang memahami makna Natal yang sesungguhnya, kita harus bersyukur amang iko bangga do hita. Nah tapi memang ikon batasat do pere-pere Natalon unak paluwihu ate. Sementara dong atta gudang na subuhi marnatal hapita paluwihu si pata marnatal. Ikut tetap do batasat ta botot tama sungguh dia do batas-batas na layak na memang dihalumoh rohani debata. Gudang do jono pasal puhusi pata pare-pare ni jaka pakubasionna. Alaya udak hulaladak pola somoni do pihita. Mari kita belajar hari ini menghargai anugerah Tuhan, menghormati bagaimana cara Tuhan mengasihi kita. Mula saya tahu long yang nak kote itu dalu kita da marsa do hita mangina. Mula na saya tasiyuk anak tay alay saya tu dali hita. Hulala dang adong bijaber nata yahi di ngulu mursoni. Unang somoni tabay Tuhan banyak terkadang perilaku kita parngoluwota mabay terhirim rohani debata diholong na nabalga na diuseho tuhita. Mari belajar manginang. Kita hormatilah bagaimana cara Tuhan melawat kita. Bagaimana cara Tuhan membuktikan kasihnya. Nahurang dope di rohamuta dan diholong di rohani debata. Bagaimana kita menyikapi ini? Masih kurangkah bagi kita kasih Tuhan itu? Mari kita hitung dulu. Mari kita buat catatan. Apa yang kurang yang Tuhan buat dalam kita? Tidak ada yang kurang amanginang. Kurang di roh apa benar di debata di ngulung? Tidak. Hargai Tuhan. Mari kita bersyukur selalu. Saya selalu mengatakan ini amanginang. Terkadang memang kita terlalu gampang untuk mengeluh. Orang yang mengeluh sesungguhnya orang yang tidak tahu bagaimana Tuhan bekerja dalam hidupnya. Orang yang selalu mengeluh adalah orang yang sebenarnya dia buta terhadap rencana Tuhan. Tidak tahu apa yang Tuhan buat dalam hidupnya. Sehingga dia tidak bersyukur. Molo taboto doahan dan ulahun di debata di nguluta.
Hurang do pa mga tomak kamulat ehon niya kamanginang. Hurang. Alanya, sudido ngulutaw pabahinan ni debata. Buha di rohamu. Todoy. Sudido ngulutaw perbuin ni holong di roha ni debata do dihitaw. Manangalan digugut ta do hita songono. Belajarlah kita kamanginang. Natal harus bermakna tahun ini untuk kita. Ikotikos do maripola do Natal halas do di tahun di hita. Baik pribadi ta, baik keluarga ta, nang dia kapar sorat tapi ate kamanginang. Taboto do nuaing. Saya dalam bimbingan nak penong dia pentra haminaing saya dong do ka jolma, gudang do rotu pentra mendap apa, mangido ka bimbingan keluarga. Jadi saya hutemo kami do manginang, ternyata memang saat ini tak ada keluarga yang tidak ada masalahnya. Mulu berengos yang ekonomi nanya sikok do. Ada ternyata justru urudut nguluni na gula kepengna. Au piuro do Tuhan buha do ke dilanding nguluni na roh si patay bang. Alai mengajari hita dia amanginang. Dang adong nabuy pangasahon mo di ngulun nang adong artam nang adong jabatamu. Molo so debatamu ngulu kondisi susah doho. Susah. Engkau kan susah. Tak ada gunanya harta berlimpah. Tak ada gunanya jabatan yang tinggi. Kalau Tuhan tidak memimpin hidupmu, engkau akan susah. Tetapi tanpa semuanya itu pun, kalau kita dipimpin oleh Tuhan, akan ada damai sejahtera. Akan ada sukacita dalam hidup kita. Ido na huberek kami amang. Hubereng maakana tunanetra na di pentre. Hubak kulingi nasida. Bagaimana mereka Natal. Puji Tuhan amang inang. Terbangun hapor siyaw. Dang dibereng nasida akaparayaan ni. Alay dipakilalahon. Ati amang inang ati. Alay dipakilalahon. Ayo dong do pehita na makilala nuayang di pabenan ni debata. Mungkin dang harutak kasya do patabereng nabi nan debata. Alay pakilalahon utong nabi nan debata di ngulum. Mari kita belajar. Saya banyak belajar dari para tunanetra itu. Huwakupi na siya, hupak kulingi. Bagaimana Natal menurut. Wah luar biasa Pak. Senang kali Pak di Natal ini. Naruh aku amang inang. Ahadun na yung mabaynon las rohana. So di bereng. Rame kali ya Pak ya Natal ini ya. Hubak kami undangan-undangan. Wih senang kali Pak di sini Pak. Naruh aku. Ahadun na yung mabay kamu las rohamu. Merenung amang inang. Terkadang saya terpukul. Iya ya. Orang yang tidak bisa melihat pun bisa merayakan sukacita Natal. Ala di boto do pabenan di bata mabe sonang rohana. Di situasi i. Habi gudang do hita songonon. Nung ngapi di tonga-tonga niya kalas di roha. Tong humasusa rohana. Ati amang inang. Dag di boto madok mo liate. Mari kita belajar hari ini. Buasa songoni. Sekali lagi saya nahurang do di tada holong ni rohani debata. Maka lagi ay hurang do pedi rohata manginang holong ni rohani Tuhani. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asaw nang mago ganup na lo porsiya tibana. Asa ngoluan di hita. Ay nang mati do hita lang di dusat tada. Hurang do pei. Tak kurang dia manginang. Pola nipe mangulu di hita. Ngauduk hita tu Tuhani. Apalagi holong ni rohani holong na palua ho di hita. Dang holong na manunto songoni Tuhan itu hita. Holong na paluahon. Jalai palua hita. Asati kos ngoluta. Asati gor hita mardala di ngoluon. Asati ur pardala nata. Jadi mari kita belajar manginang. Ini Natal yang harus kita rayakan dalam minggu ini. Ikos songoni niak kita sudi. Manomu Natal ya manginang ate. So tu ngadong bena murung-murung. Na mojok-mojok rohana. Na marsak-marsak. Songo dia pei halas so maholong ni rohan di bata di ngolong. Parsaulio maolong di rohan di bata. Asa ditogo tu haluaon. Asa ditogo tu hatiuron. Sonang baynon di bata ngulum mamerengak kasakap ni di bata papataron na di ngulum. Sekali lagi manginang mertua mahita sadaryo. Seukap maruham. Unang holsomi biya pamanak-manat. Nanti. Boydo balga holsotan na yung alay balga do tuhan ni sakol so ni rohami. Boydo gulap na yung pargulomu. Alay moloro hatiuron di bata. Hagula pumi. Mahagodoy. Ido na reko di tanuay. Holong ni Tuhani. Haluaw ni Tuhani, hatiron ni Tuhani. Tapar sa ulihom may manginang, asa tutuma, Natal na nang halasurot ta di taon noon. Natal natutuma ba kita marlas ni roha me. Dang hola las ni roha di peraya sabing, ale las ni roha di parngulota, dito nga tongan di rumah tanggata, dito nga tongan ni akaulota. Marsangap matuhan na manginang, di pasu-pasu mahita sa luna, marhiti hatana di bagasan tikyon. Martangya kita. Ali Tuhan debata Jehovah ama namin na marhabang sa di banwagijang,
Maulia tema Tuhan di pasahat rohanami tujulum di bagian satikion. Napi naluasmu hami nuang marlasi roha di minggu apen na papatonon. Adorang so masuk hami tu akka perayaan Natal nanay siala son nami tu tanggal 24 do tanggal 25 nanay ro. Tuhan di para di hodo hami tu. Asay komari pola do di hami Natal nanay siala son nami di taonon. Ima holong ni roham na pinapatarmu Tuhan. Belgado holong ni rohami Tuhan. Daktar suhat. Alani ali Tuhan tugu mahami marhite holong mi. Asa malua hami. Sian holso, sian hagulapon, sian dosa. Do ragam nyaka. Hamaolon ni parnguluon. Nahuholso kami sa lilingon. Jala Tuhan mangido hami. Sodang hati romima Tuhan papatar di ngulu nami. Asa hinorohon ni Natal na huwalasok kami tujulanon. Gabi marhati rom mangulu nami. Pamalo hami Tuhan manguluiho. Asa tiko sami manghutoko. Jalabuy jalon nami akka pasu-pasu sa julom. Pasu-pasu masih di ruas di huriamon. Molo tungadong Tuhan na marsak. Apuli ali Tuhan. Molo tungadong akka na berbeban berat. Lehon akka dinasida Tuhan. Halonggaron ni ngulu. Asabuy na sida marlas di roha. Molo adong akan alginosa gosa niya kaparsahiton ali Tuhan Jesus urupi manasida asabuy malua siya nakaparsahiton na jala malom. So nguni matuhan akan akon nami pe homa na manopa akan akon nami salhud gabi nakon naburju naringgas marminggu jala na mabiyar mida Jehovah na patas marroha na sida di julom. Pasupasok kaparsikolan na sida na manghalului karejo ukap di nasida parkarejo naringgan. Manang na mangalul rokap pe Tuhan nasida. Patubu di nasida rokap nadinggan. Aka keluarga-keluarga Tuhan. Akupi keluarga ni ruas di huriam. Molo tu ngadong akan holsoan ala niaka si jamaon ni tangan nariko di ngolu. Pasu-pasu pasikop bohal di ngolu nasida. Aka keluarga na makasih oleh parenakon. Pasu-pasu Tuhan perbueni bortian nasida. Songonima diaka amanami inanami akan naung matua. Lehot tong Tuhan hai pasun gugu. Benget ni roha makirim. Nang akalas di roha pe di tonga-tonga ni ngulu nasida. Pasu-pasu mahuria mo dia ka pangaredong pesta Natal na nang sipatupon na. Sudi makana posom parhalado padita sudi Tuhan parade roha nasida dia ka pakubasion na nang sipatupon di huremon asa mardala salut na ho Bartolomeo ni roham. Dinamulak kami no siap bagas joromon. Urupi kami asa tok kami berdalan tinogu ni hatam nang hujalo kami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan kami mole ate mariho. Amin. Marede mahita ka manginang. Datar hatahon aholongi
Matana mangarade rohata pasato piliata tuhata imana tersurat di buku Heber 10 tolu ayat 10 onom sonom ma hatani tuhata. Alayunang ma lupa hamu mabahen nadenggan dohot mangulahon asni roha. Ay di halomohod de bata doaka pilihan na songoni. Amin tapasa ma piliata tutuhata. Ring Mahita Jongjong. Di bagasan uduk do seret ni roha tapasaha ma piliat to tutuhata martangyang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang di parhatopot rohanami do senuduk ni rohanami hodo mual lina saulibasa na mauliutus. Di son hupasatami do pilihan hamoleton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihan nami on. Asa gabe dala panidangion parsaura dohot ulaon asni rohay di huriamon. Bahim mangulu nami gabe pilihan na hobar tulo maniroham. Jala parsidohot parohon harajomu. Holong hasitonga dohot hadamiombu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa setoktong hami madok mauliate tuho. Di bagasan goarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saita ende asangapun ide batata jalarumata saita elewa
Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banua tongos songon na di banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai honuna puna harajaon dot hagugon rori hasagapon saleleng na amen. Atau kamu na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mula mahamu di bagasa dame doh las ni roha, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Amen. Amen. Selamat minggu apa namang inang, Shalom. Coming soon. Ibadah perayaan Malam Natal GKPI Padang Bulan, hari Rabu, 24 Desember 2025, pukul 19 WIB. Mari datang dan rayakan Natal dengan penuh syukur. Kristus telah lahir bagi kita. Demi kenyamanan, ketertiban, dan keamanan bersama, kami mengimbau seluruh jemaat untuk memperhatikan beberapa hal berikut. Pertama, demi menjaga keamanan ibadah, kami mohon dengan hormat agar jemaat tidak membawa ransel atau tas berukuran besar ke dalam ruang ibadah. Barang bawaan secukupnya sangat membantu menciptakan suasana ibadah yang aman dan nyaman bagi kita semua. Kedua, untuk menjaga kehusyukan dan kesakralan ibadah Natal, kami mengimbau jemaat untuk tidak makan di dalam ruang gereja selama ibadah berlangsung. Ketiga, marilah kita bersama-sama menjaga kebersihan rumah Tuhan dengan membuang sampah pada tempat yang telah disediakan. Keempat, demi kenyamanan dan kesehatan bersama, kami mengingatkan bahwa selama ibadah berlangsung, area gereja merupakan kawasan bebas rokok. Kelima, guna membantu kelancaran lalu lintas dan mengurangi kemacetan di sekitar area gereja, kami mengimbau jemaat untuk menggunakan transportasi umum atau berbagi kendaraan bila memungkinkan. Terima kasih atas perhatian dan kerjasama jemaat sekalian.
Kiranya ibadah malam Natal ini berjalan dengan tertib, hikmat, dan penuh sukacita, sehingga kita semua dapat merasakan kehadiran Kristus, Sang Immanuel, Allah yang menyertai kita. Sampai jumpa di ibadah malam Natal GKPI Padang Bulan, 24 Desember 2025. Tuhan Yesus memberkati.